sees , siis ta hakkab siit samalt kõrval tulema. Ehk siis kui sa praegu siin oled, siis paned sõltu start, siis ta vajab kui kohet tarvi ära. Tõenäoliselt. Ja vahetab ära, kui sa paned selle Puma koodi sisse. Sinu nimi on Lenn Valari. Ja auto number. Kasvan. Jah, täpselt nii. Mis näitab, et näed, umbes selline ta on, siit on oleks start, kui läbi sõidan, siis ilusti läheb ja see võit jääb pärast maha. Tegelikult punktid on siin kõik olemas, vaat, umbes selline näed seda välja. Kõik. See oli kuski mingi siht oli teha midagi. Mingi siht oli vist see. Nii vaatame, kus ma olen võiges. Jah, olen võiges varsti jääb parem. Aga võimalik, et teise tõi pealt läheb see. Proovi siit. Nii, ja nüüd jääb paremale. Põhimõttes siin samas kuskil ongi. Jah, siit mine. Juba oleme möödus. Kui kaugus on? Ma olen jookse. Kõik, nii jookse. Thank you.
Heal ajal jõudsime. Jah. Kas sa sõitsid, kui sa ära äärisad ülevalt alla ka? Ei julgenud. Aga keegi oli sõitnud. Kuule, sa tule võtta mind autoga peale. Okei. Ma saan, kui sa saa ära. Sest tuleb kaks autot läbi. Teine koht, Erko Isakar.